DBU Radoone. Tini DBU raadoonenni ontayina ontikkinke qixxaawooti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Keerella keeshshitinoonni ayirraddu DBU raadoone macciishshaan. Keerunna baraaru ki'ne ledo ikko yinanni techono ontayina ontikki DBU raadoone qixxaawo qixxeessinenna qineessine haa'ne shinqoommo. Techo ontayina ontikki DBU raadoonenni baxxitinoha toohiidu tittiro ayirradu ustaaz Muhammad Musxafinni haa'ne shinqoommo. Qixxaawubba daayirekte assate Jaafar Tunsiisiu tekinikete ogimmara Mushtaaq Umeruhunna massagote anni Muhabbi Huseeniu ledo'ne keeshsheemmo. Ki'neno qixxaawubbanke goofimarchi geeshsha ledonke ikke yinanni shaqqillunni koyinseemmo'ne. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله، ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، وأكلم ربي خمسا، أطهر بدني بالصلاة، بوضوئي، بركوعي، بخشوعي دوما ألقى. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. DBU Sidaaminyu Raadoone harunsaanonna macciishshaano, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Alhamdulillah, Allahu subhanahu wa ta'ala baxinoha marate kaeentinni isi loosira, isi filmira, diinete filmira hosawo gede assa. Diinete filma amadate mittu manchi hasireyohura calla kaeentinni diinete kaadaame ikkawo. Allahu azza wa jal hattee filmira macha'anno ikkitanno yee maraxinonsa mannoota labballuyino ikko meentu giddonni hasiriha marate kaeenti diine kaadamaa gede assewo. Walillahi alhamdu wal minna, hakko manni ledo assankera yurinoha lawaa'ena diinete khidmira kuneeti ki'ne gwaaddanyooti wole looso loossanni umonsa duniyate giddanni biizi assitayi heedheenna ki'ne akkawaawenke mannira, gobbanke mannira ikkeworicho assinummoha ikkitino akkiro yitine dandiitini geeshsha wo'naaltinayi heedhinoonni. Ko'ne konne wo'naalso'ne, ko'ne xirate'ne Allahu subhanahu wa ta'ala mullawa gatisoonke, guma afiraaha Maganu assosi. Ayyuha al-ahibba, tenne yuummo'nente gede baalunkunni akkawaawenkenni fulloommo mannooti iyyandandachi mittu mittinke akkawaawenkera ninke kaadirete. Baalunkunni dandiitini geeshsha wo'naaltinayi heedhinoonni. Allahu subhanahu wa ta'ala mubaraka assoonke loonseemmoha. Ayyuha al-ahibba, kuni techo darsenke jammarreemmo woyte tini darse baalunkunni labbaahuno meyaatino shiimuno jawuno afara gabba'anno darse ikkitino taati tamaarreemmohu. Isino alqawaidu al-arba'a yaata yaamatenni egentanno. Tenne alqawaidu al-arba'a yinannita mayiraanti maranxi'nummohu yitinayi xiyyaaqe ka'ara dandiitanno. Konne maranxummohu waannu mikinaati ninke akkawaawera afamara baalunku afara giddeeta ikkanno naxibe tini shoole naxibe. Tenne shoole naxibe afewo manchi tikikkilenya muslima ikkanno. Tenne shoole naxiwe afewo manchi afewokki manchi isliminnusi iima naqse woyim gudlate heedhawo. Hatti gudlate heedhaakki gede Allahu subhanahu wa ta'ala kalaqinonkehu iso tagazza'nommoraatina iso tagazza'neemmohu woyim Allahu subhanahu wa ta'ala magansi'neemmohu hiittooti yinayite yinayita afate tenne shoole naxiwe afa giddeetahona insa anfeemmo. Hakkii shoole naxiwe umisa jammarankera albaanni konne kitaaba xaafino manchi Sheikh Muhammad ibnu Abdul Wahhab yaamantenni egennamino. Mayiraati isi kitaaba maranxummohu yitiniha ikkiro xaa yannara betele betele gobbanke iima isi kitaaba tamaarsiisannohu isi kitaaba qara'annohu baalu mayyaamanno su'misi mayinaayisi su'masi ki'ne qollete wahabiyya yinaaden tayyib wahabiyyaho yinisina wahabiyyaho yinaayihu mayiraati isi hunoorino ትክክለኛ ትምህርትን ተማርሲሲኖ haraamaricho coyi'ranni no maati mikinaatisi yinoyita afinokki mannooti wahabiyyaho yinoyihura calla hoole kao kuni wahabiyyaho yinayi manchi awwalan ninke islam muslimu gede wahabiyya yinayi mazhabi dinonke mazhabinke shooleho dini alame affinoti ontikkita wahabiyyaho yine haaroo abbinoyi mazhabe manna dongaranna doogote fushshinara yine coyi'nayi hee'noonnite ikkinnina wahabiyya yinayi mazhabe dino wahabiyya yinayi su'mi mamiinni dayi giddiniha ikkiro su'misi ayeti Muhammad ibnu Abdul Alwahhab Muhammad ibnu Abdul Wahhab Abdul Wahhab yitaa qaale amadde kaeentinni su'misiwa qolte wahabiyya yitusi konneetilla mituno wahabiyya yinayi woyte wahbiyya ha yinayiha lawannasi Allahu subhanahu wa ta'ala mitto assine magansidhate yaate yaate yaateno afannohuno dihatto dihatto yite hendoonni innama hendoonnihu wahabiyya biha mayira raisi isi su'me ahaahisi su'ma ikkinohura ala kulli haal kuni sheekichi Arabete giddo kufre tasfaffa'e heedheenna shirke batidhe heedheenna nabiyyu salawaatu rabbi wa salaamu alayhi yinoyi hadiisi no. Allahu subhaanahu wa ta'ala fayab'athu Allahu fi kulli mi'ati sanatin mujaddidan min haadhihi umma kama qal. Xibbe xibbu xibbu diro giddo haaro haaro mancho Allahu subhaanahu wa ta'ala sowaanno. Mayira? Diine hawanteenna sunna hawanteenna reyitinota hayye assa haaro mancho sowaanno yinohu gede Nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam konne mancho soyeennasi Arabete akkawaawe martine la'inoha ikkeemmero hatte sa'ino darihooti noonka. Xaano hattee sa'ino darihooti darihoota baala Allahu azza wa jal konne mancho abbeenna nookki gede asse hiiqqaqqe huni. Ninkeno isi kitaaba qara'neemmo woyte, tawhiidu kitaaba qara'neemmo woyte gobbanke noo gobbanke giddo noota darihoota uulla qasante noo darihoota indegena mannu qalbe giddo noo darihoota hiiqqaqqine nookki gede assinammora yinayi alaaminniiti qara'neemmohu ninke macciishshaanke jama'ootinkeno konne alaama amade qara'o. Kuni sheekichi maricho assino yitiniro shirke hune tawhiide abbino. Nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam shirke hunne tawhiide abbini. Mayira insa wahabiyya dininsa? Loosu mittoho. Shirke hunne tawhiide abbini. Isino shirke hune tawhiide abbini. Bas. Tayyib. Ko manchi mayyaanno rahmatullahi alayhi as'alullah al-karim du'atenni dijammari kitaabas as'alullah al-karim rabb al-arsh al-azim an yatawallaka fi dunya wal akhirah. As'al Allah subhanahu wa ta'ala xa'mireemmosi maassahera al-karim karim yaa sharri yaate aabati aabati yaanno magani aabata mayina sidaamu mayina shaqqadoho yinanni tamam shaqqado ikkewo magano xa'meemmo rabbal arshil azim arshete baaltebeeta ikkino arshete anna ikkinoha xa'mineemmosi mayitara xa'manno an yatawallaka fi dunya wal akhirah an yatawallaka fi dunya wal akhirah yaa mayyaate duniyateno akhirateno daanno qarrinni isi agarahe gede iso xa'mireemmosi duniyateno akhirateno daanno qarrinni Allahu subhanahu wa ta'ala agaronke. Wa an yaj'alaka mubarakan aynama kunt Allahu azza wa jal hayittowa marteenna marittowa baala Mubaarakanna baraasattoha assaahe gede Allahi xa'mireemmo yini. Mubaaraka ikkinohu Allahu subhaanahu wa ta'ala Nabiyullahi Iisa alayhi salaam ወይም ኢየሱስ ክርስቶስ መይ ወጀዐለኒ ሙባረከን አይነማ ኩንቱ፣ ወጀዐለኒ ሙባረከን አይነማ ኩንቱ፣ heerummowa heereenna baraaseemmohanna baraka ikkoommoha assinoe Allah yini Nabiyullahi Iisa alayhi salaam ወይም ኢየሱስ ክርስቶስ። ጠይብ፣ kuni mubaaraka ikkino manchi Nabiyullahi Iisa alayhi salaam baalanka isi hiyootesi giddonni manna baala baraasanninna xaqqamanni aስተማራይ keeshsho አይደል? በተለይ በኒ እስራኤል አስተማራይ keeshsho። Ki'neno mubarakoota ikkitiniha ikkiro mite umo'ne xaqqa'mitinay, layinki ቤተሰብ'ne xaqqa'mitinay, sayikki gobba'ne xaqqa'mitinay, hakkuya mubaraka assa'ne gede Allah xa'mireemmo yi። طيب، أينما كنت وأن يجعلك ممن إذا أعطي شكر، تننت أفنون وأن يجعلك حسرين مؤسهر مغانو ما يتوسهر ممن إذا أعطي شكر. الله سبحانه وتعالى نعمة وإن دانشرك آنو سويته ما أستنوها الله غلطنوها أساه كده يسوه تريمو. أيها الأحبة، قال الله سبحانه وتعالى ويمكن نعماني iso qasammeemmosihu iso galata hoongankeeti hatteeti abbituti isi uyinohe ni'manni eweelora silatatto, isi uyinohe lekkanni eweelowa silataho haratto, isi uyinohe birrinni kiilaanchi marte kaentinni kiila kiileennahe togoore afiratto hatteero hoogatte yeennahe birra aattosi. Kuni maati? Shaakire dikkooto ወይም iso galaxxattoha dikkooto። Galaxaamanni maganu giba maganu gibansiisaa looso በተለይ shirke ikkeo looso diloosanno. ወኢዘ ብቱሊያ ሰበር፣ manchi beetti duniyate heeranni heere balaa'u dihoogannosi, qarru dihoogannosi. Qarru ወይ duniyate qarri daanno ወይ diinete qarri daanno. Kuni baalu qarru daannohe woyte sabre assattoha assaahe gede xa'mireemmo magano yi። ወኢዛ አዝነበ እስተግፈር፣ manchi beetti ወንጀሉ hoogaasihu dino አይደል? ወንጀላ loosaakki manni no no abadan dino። ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ኩሉ ብን አደም ኸጣእ ወኸይሩል ኸጣኢን አተዋቡን ወይ አተዋቢን ፊ ሪዋያ። Manchi beetti baalunku wonjala loosanno, wonjala loosaakkihu mittunku dino diin yine ka'neentinni, kayinnilla wonjala loosanno mannooti giddo baarrasameyo manchi yaa maati? Wonjala loose kaeentinni magano asqayyamummowe iso qirri assummowe yee kaeentinni rahe higaa manchi hakkoyeti mubaaraka ikkehura hattooha assaahe gede huucceemmosi magano። ስለዚህ manchi beetti wonjala loosiha ikkiro rahe Allahu subhanahu wa ta'ala wa higiha ikkiro maaraasi gede isino qaale eino ninkeno atte assanonke። فإن هؤلاء الثلاث عنوان السعادة፣ kuri sasurichi tenne sasericho maganu uyinosi manchi duniyate hiyootesi duniyate heeshshosi seekkinosite. Maati insa? Mite mimman idha u'tiya, maganu uyinohe ni'minni iso amasagganantoha ikkittoro; lame, balaa'u ወይም qarru daannohe woyte sabre assattoha ikkiro; sase, wonjala loosittoha ikkiro yaa rabbi hunoommone qirsa isiba higattoha ikkiro coyi seekki duniyakki seekku yaate yinanni። اعلم أرشدك الله لطاعته፣ baalunku affinara dandiitinanni afa'ne calla dibaraasanno'nena isi umisi iso baxisiisaa loosira leellishohena. Atenna ane afa dibaraassanno, innamaa baraassannoti maati? Isi hattee doogo leellishasiiti. Xa manchi beetti mittu magani noota afa hoogeeti lame magano, sase magano, shoole magano yaanno. Abadan, baalunku afino, kalaqino iso ikkeota afino. Bay aabbora silatawa haraamanni aabbo reenota diafino? Afiyokkiuno aabbo reenota baalunku afinoge qabresi baati masine gorinayo አይደል? ያ hoogeeniro waamama diwaamama. Tayyib, reeno manchi waamamiyo manchi ate baraasaa halafanno aqlakkinni assabittoro. Manchi beetti gibannorichi tenne duniyaa iima maati gibaarichi yote አይደል? አቦ baxe reeno di baxe reeno, baxe reenohu mittunku dino። እንኳን አቦ አጉሪና Nabiyullahi Musa alayhi salam Gibxete ka'ne Madiyene ha'na hee'neenna shooloo diro ikkeennansa doogote Azlaa'eel daye ate yanna goofinona ruuhesi abbi yineenna eedawoommo yiisi Azlaa'eelino. Hakkii Nabiyullahi Musa alayhi salam xifete co'a assinisi ati ayeti yinisita ani malaayiktichaho yii malaayiktichaho yii mannootu qarrisse noonsa አይደል shooloo diro wo'ma qarriseyo Israa'elootu Nabiyullahi Musa hakka woyte malaayiktichaho ani yiita alhamdulillah kaa'laera daye das yiinsa insara kayinni illa soyenna odawommoti mayra soyinohe yininsada ruuhekki yanna goofino nafsesi shaffero doote xifetenni mitte illesi hunisita mitte illesi ba'eo yina hakku barra hunihosite ala kulli haal hakku malaayiktichu Maganuba dabarame hare mayyi ya rabbi innaka arsaltani ila rajulin la yuhibbu al-maut konni albaanni manna baala shaanno woyte banxeenna shaanno alawiyosisira ho reyo giba manchi babe soyitto eedi maati gani ebelle'ya huni ee yiisi mayiteennasi shaammo erado hattenai kuni nabiyyichaho marre ka'neentinni adabunni coyishiinsha hattotina almaqsuud maati hasiro yaate hasiroommohu aabbo aguri woyim wole agurina nabiyyootu uminsa reyo baxxe direetanno kune xiffete ganisu diroo gibeeti reyo giba di duniyaa hasidheeti insa kayinni jammarteyo alaami goofansa geeshsha reyaate dihasidhanno ayyuhal ahibba hakku reyino manchiwa mare kaentinni silata silatawa manchi reyinota afa hoogeeti reyinota afinobe kayinni mayra silatannohu yitinohu lianna allaha subhanahu wa ta'ala lam yurshiduhu ila alhaqqi ትክክለኛ doogowa isi dileellishooti yaate idan allahu subhanahu wa ta'ala ትክክለኛ doogo baalunkira leellishonke طيب أن الحنيفية ملة إبراهيم تككلنيا إكنوتي إبراهيم دوغو أن تعبد الله مخلصا له الدين إبراهيم دوغو ياغي أن تعبد الله إسوغ الزعم التراتي الله سبحانه وتعالى ما زعم التراتي وإن ما كان سترون ما كان التراتي مخلصا فصم إسراتي مت قل قل ليسته وما عبادة وما إسراتي متويت أبورا متويت ونشرا متويت سيدنا خديرة متويت شيخنا وسيدنا متويت أولورا كرتميور عبادة أتيمو يتأكلو بها رانو يتو عبادة وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وسلم. Ayirraddu macciishshaanonke macciishshitinanni hee'noonniti diibiyu raadooneeti qixxaawubbanke sufantaannillan shiima fooliishsho gedensaanni wirro hinge dangeemmo faffine adhinikki ledonke agarrenke. يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله هو العزيز هو الحاكم هو الرحمن الرحيم يا أيها الناس قولوا أستغفر الله يا عباد الله كونوا في طاعة الله يا عباد الله جهيدوا في سبيل الله هو الباصر هو القادر هو العليم الحاكم يا عباد الله قولوا الحمد لله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. ملة إبراهيم أن تعبد الله مخلصا له الدين كما قال تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. نبي الله إبراهيم عليه السلام دوره الله سبحانه وتعالى نبي صلى الله عليه وسلم ينسى اتبع ملة إبراهيم حنيفة ينسى يا محمد إبراهيم دوغو هارونسي إنسى دوغو أمدي إنسى دوغو النهاري ينسى ما يرايتنا إكيرو حنيفة دوغو سما كتوتي حنيفة حنيفة يا مياتي قد يتنوتين كوكا يتنوكي قد يتنوكي تمام. الحنيف بلغة العربية المائل إلى الحق من الباطل يسمى حنيف. Tikikkile ikkiteokki doogonni qaxxitewo doogo amadewo manchi haniif yinanni. Ibrahiimi doogo mayra takattali yinsahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hunaka lutfa. Ayhudootu Ibrahiimi ninkeho yitu. Nasaarootu Ibrahiimi ninkeho yitu. Mushrikootu Ibrahiimi ninkeho yitu. Baalunku kullu yadda'i anna Ibrahima fahuwa abuna wa nabiyyuna wa ma ashbaha dhalik. Baalunku xaa geeshsha Ibrahiimi nabiyyicha'yaati yaannokkihu no? Dino be. Baalanka Protestanteno abbi, Ortodokseno abbi, Yahudano abbi, baalunku Ibrahiimi nabiyyichankeeti yawo. Allahu subhanahu wa ta'ala ewin ki'ne isi nabiyyichinni ammantinaaha ikkitinoonniro ikkitinaa ikkiro Ibrahiimi ki'ne heedhinohe doogora noona tawhiidu doogora noona tawhiida amadde isi nabiyyimma halaaleho yitinaaha ikkiro yee kaeentinni baalankunni tennenni fatana abbinonsa. Nabiyyu sallallahu alayhi wasallam baalunkunni balaxe isi doogo amadi qaxxitino doogo amadinohu isootina. Mayira Allahu azza wa jal manna kalaqinohu mayiraati? Alaamisi maati? Kalaqamino mikinaati maati? Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Manchi beettono ikko sheexaaneno ikko jinneno ikko ani kalaqoommohu ane calla magansidharaati yino. إلا ليعبدون بمعنى إلا ليوحدوني بالعبادات بجميع العبادات صغيرها وكبيرها. عبادات عبادة اكتنو بالونك مغانسلا اكتنو بالونك أنا ألا أستي مغانسلا غيرتي من تبيتو خلقهم مهين الله سبحانه وتعالى. نبي صلوات ربي وسلامه عليه حتى دوغو أمدي إبراهيم دوغو أمدي يتعينتني هجدين ستانو إبراهيم عليه السلام ننكر نبيك آياتي إبراهيم عن النبيات إبراهيم عن النبيات يعني بالي إسلام أمده غيره توحيد أمده غيره تككلنا إكثر ددان داندو. مي مؤلفك رحمه الله إذا عرفت أن الله خلقك لعبادته فاعلم من تبيتي الله سبحانه وتعالى خلقنه إسوك ألا مغان سيدة خلقنه يا أفتوا إكرو أفترى دندا تريتي متنوي ما تئذنو يتنها إكرو أن العبادة لا تسمى عبادة إلا مع التوحيد كما أن الصلاة لا تسمى صلاة إلا مع الطهارة. دي عبادة دينات عبادة يا مياتي الله مغان سيرته وي مغانو مغان سيرته مغانو مغان سيرا ينانيو منشي بيتي مغانو چالا مغان سيرا إكرو أكويت عبادة تككلتنا كاين لله مغانو مغان سيرا إكرو إبلو مغان سيرا إكرو إبليسينو مغان سيرا إكرو عبادة دينا النسي مثال أبان نميه أن العبادة لا تسمى عبادة إلا بالتوحيد عبادة دينا لتوحيد أمده بالتورو كما أن الصلاة لا تسمى إلا صلاة إلا بالطهارة متبيتي طهار نعمة من طهار وكسيا صلاة سجدين ميا إكرو صلاة سجدوت ينيت كل من دينا إنما ما ينادي سبورت لو صوت الله ينادي أرن هاتوتي صلاة وضوء ويلو طهار ويلو سجدت صلاة وينم تنفاكي هجده عبادة وشرك كرتت إكرو عبادة يني دمزق جنبنه ملا دافرو إكانه يعني مؤلفه رحمه الله ما يرى لأن الشرك فهو محبط لجميع الأعمال. شرك من تبيت لوسو ما تتنو هنتنسي اتدافرانو هنتنسي. الله سبحانه وتعالى مجيد هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية. كنا نقول عاملة ناصبة يا مياتي. عمر رضي الله عنه وأرضاه متبرى بيت كريستانيتي سأنني كداتي تم ما تشيني ودا كداتي تنادى كداتي ما تشيني ويلني أكيد صحابته قرروا ساري كوني كيسي تشي إبراهيم عمر لشيشي ما قررنا لا يتأمين والله قررنا ليمه دي سيكوري وري قررنا ليمنا دافوري سمررتنا ليمه ما يرى ما في دافوري سينيزيتا. أما سمعتم أن الله يقول سبحانه وتعالى يقول عاملة الناصبة هؤلاء هم الذين ينصبون. الله سبحانه وتعالى دنياك إيما دافورت دافورت إبادة لوسه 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 الله عز وجل البدل نويته ناصبا ولا دافورت الله يكنون سكفية وإن أنسري Dinonsa yinanni mannoota dimacciishshitinoyi Qur'aanu giddoyi? Macciishshinoommo kuri insaati. Mayira shirke karsitinohura? Hashsha ka'eeti tawhiidira qiddaase assitanno, soodo fulteeti raartanno, hashshano barrano beetekiristiyaane hadhawo, sadaqa loossawo, daafurtawo ምናምን mitu እንደውም ማለቼ ikkitaw ገዳሜ አይደል kayinni Allahu subhanahu wa ta'ala mayyinsa amilatun nasiba daafurte mulla ikkitan وهكذا tawhiide nookki loosi daafuranke loosanke sagadanke soomanke hajja assanke baalurichi roosinke Allahu subhanahu wa ta'ala miizaanu dinosi mayra لله الله عز وجل مي ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون أنا إما أشاركينوها إكتيورا كوري أتلودنو نبيوت نبيوت كيريو بالا نبيوت تاريخ موسى عيسى كوري كيرا كأنتي القرآن كدمي ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون دي كوري تتب نبيوت إيا دافورينسا ملا إكنون سانكا أنا إما ما تتيورو جالا بتشرك لوسا إكنرو لوسين سبع عنهم كي طيب كوري موسى تي عيسى تي نوح تي أدل الله سبحانه وتعالى تنمدر إيما بتام بطنه آيتي أكيد قال ها محمد صلى الله عليه وسلم قال الله قال النبي صلوات ربي وسلامه عليه إن الله اتخذني خليلا كما اتخذ إبراهيم. طيب النبي صلى الله عليه وسلم بدأ نوزع عن فم نبي كما ينسى الله سبحانه وتعالى ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك يا محمد نبي كم نبي يأتي لوسان كأتي مجلة جمعهم هلوونك أتي ألفان ولا نبي وتصونكم وي ديني تأتي نجم أتي جمعهم ولا نصونكم. طيب أتي بنتم ما يدعيتا ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت أنا إما أتي شرك لوسو تجعل أبو تأكمرو ما يي لئن أشركت ليحبطن عملك أتيها الوصوك هنا منك ينسى ولتكونن من الخاسرين. هنا منك الذي ينسى ولتكونن من الخاسرين بمعنى الذين خسروا أين مآبهم؟ جهنم. قال سبحانه وتعالى ولتكونن من الخاسرين بمعنى ستكثر وتدخل مع الذين يدخلون جهنم ولكنك لم تشرك بالله شيئا. أنا إما مستر جشارك وطنا لو سكن باركمه درجة كفي السمه نبي صلى الله عليه وسلم لو سو شرك لو سنك عبادان كبالا هنا هنا نورشماتي شركة الذي الذي كنراتي الله سبحانه وتعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. أني شرك لوسا إيمانشو بفصم مهرتي دسيموسي ولا لوسو لوسا مانشرا مهرتي أسيمو بطم مهيكرو زمتين لوسي ورمورينو أونينو أماكينو كرئاسي أناكينو كرئاسي وانجلينا ركبالا أبلا كوني وانجلي بالا بطموها إكرو ماريمو شركة كاين دي ماريمو يشوفينو قال شركة لو شركة لو سينونتي حرامه جهنم إيسانونا أقرية سيجانو منا ما ينسي وهابي تشويني. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يتولاك في الدنيا أن يتولاك في الدنيا أن يتولاك يا ميات أجرهرة ما إني أجرهرة دنياتنا آخرتنا قرساري بالني أجرهرة مجانو تأمين مسيين. الله سبحانه وتعالى مي الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. الله ولي الذين آمنوا الله سبحانه وتعالى مؤمنوته ماتي ولي تشنسي ردات ساكي أجرنون سو قروا إلا كنت أجرنون سو طيب أجرين سكا إنت ما سنون يخرجهم من الظلمات إلى النور. ظلمات يا مياتي تنسي بيا طيب تنسي بيا متى تنسو لوتي دوتك لوتي عليه نور يانا قبوشو متى عليه طيب الله عز وجل ما يي أني بقوم من نوتا تنسي بس جدني طب شو في الشيء مسي طب شو ماتي تنسي شو ماتي تنسي بيناي شرك كفر Macsiyu silata wolurichira assa kuri baalu tunsichi baay'ee egennanta nuur yiihu kayinni maati? وهو التوحيد العظيم mitticho calla islaamu mittoho kufre me'ete duuchate kiire difullayi. ስለዚህ አላሁ ስብሓነሁ ወተዓላ mayyi ani baxoommo mannoota tunsicho bootinni fushshe kaentinni caabbichu giddo eesseemmonsa mittoho caabbichu isino islaamaho gibummo mannooti ደግሞ ሸይጣኑ badi gede gada godo'lannonsa allahu subhanahu wa ta'ala agaronkena isi agaranke gede dandiinummo geeshsha du'a assanonke ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم ditu ጦርነት fulte ka'eentinni badree kuri kuri jajjabba ጦርነት ነብዩ ledo sallallahu alaihi wasallam assinoonni አይደል mushrikoota dagge ka'eentinni لنا عزى لا عزى لكم لنا هبل ولا هبل لكم yitu hakkiichi Allah ነብዩ sallallahu alaihi wasallam togo yinanna mayyoodi ta'minsa ta'minsa la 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 qoli mayra sammiyaatto لنا الله مولانا لا مولى لكم دياتو ينسى حكيتني الله سبحانه وتعالى ما يتنو انسى ننكرا عزنونك عز يا مكة مش مكة جدونو شركة تعابو وانشو من يناردنو هتوريتو عزا يناردنو هبل ينار منات يناردنونا كلنونك ننكرا براسا نوري تكت اورنا تأنو مولا يكيرو كلمو ننسى من دوم مناديتو الله نبي صلى الله عليه وسلم لا لا isi kaa'lannonke ki'nera kaa'laa'nehu dino yiiyye yee malte qoli sahabichuno qolinsa hatto yee mushrikootaho allahu subhanahu wa ta'ala nabiyyichu yiinota baxe hagiidhe inna allaha mawla alladhina amanu wa anna alkafirina la mawla lahum allahu subhanahu wa ta'ala ammanteo mannootira mawlansaati haylensaati agarannonsooti ትክክለኛ doogo marra'annonsaho kaafiru kayinni mawlu dinosi kaa'laanchu dinosi yee qoli ስለዚህ አላሁ ስብሓነሁ ወተዓላ isi kaa'laanke gede baala barra du'a assanonke isi kaa'la hooginke ikkiro doogo agurreemmo allahu azza wajal agaronkena وأن يجعلك ممن إذا أعطي شكر إذا أعطي شكر يا مياتي ما يراتي سننا لأنا مرح أسيرمه من شبيت ወንጀላ loosannohu wonjala loosanno woyte uyinosi magano di uyinosi ni'minni dihagiidhino yaate hagiidhinoha ikkeemmero massannonka allahu subhanahu wa ta'ala iima wonjala diloosa በተለይ ሽርኬ diloosa mayra isi uyinosi ni'minni ወይም isi uyinosi danchu danchirichinni iso giba iso hanqisiisakkira yee ka'eentinni shirke loosatenni qorophaanka isi isi uyinosita afinohunna isi uyinosita baxino baali allahu subhanahu wa ta'ala amasagganaanka galaxxaanka galata yaa mayyaate galata sasurichinni galaxantawo mise arrabunkinni galanteemmote alhamdulillah yineemmote lame bisinkinni loonseemmote akaalenkenni loonseemmote lame sase wodaninkenni birrinkenni loonseemmote sase birrinkenni loonseemmo طيب allahu subhanahu wa ta'ala kune sasenka galata isira assi'nammo tirasira akaalenke uyinonkehu isooti iso akaalenkenni galanteemmo mayinniiti yitiniro isi hasirewo bayicho honseemmo isi giwaa bayicho qorophineemmo isi mamiicho hasirannonke masjidu ima hasirannonke isi mamiicho hoogankera hasiranno shirke nooba la'ankera desira islaama ikkine muhammadiiti khadiiriiti yinannanke shirke nooba ofollineemmoha ikkiro allahu subhanahu wa ta'ala diamasagganoommo yaate amasaggannummoha ikkiro woyim iso galantummoha ikkiro ledankela qaale eino galata hoongummoha ikkiro dammo hanqankera dandaanno allahu subhanahu wa ta'ala agaronkena ወኢዘ ብቱልየ ሰበር በላ ሙሲቡ ዳስ digattaw manchi beettira musibu lame aynateeti musibu ችግር ቀረ ቀሩ lame aynateeti mite duniyate iima daannohe qarri no mayinni buximatenni daannohu qarri no xibbunni daanno qarri no ብቻ qarraho yinayirichinni daannohu mittu mittu qarri konne layinki qarri ni'matenni daanno qarri no atera baalu hasirattori baalu wo'mannohe woyte خلاص ane aleenni noohu dinona baxummota asseemmo yaate xa assinay gede yaate Mittu manchi መጀመሪያ ቀበሌ መረጥ ያነው ሞጥና ያው ሚሊሻ አስነን ያኪሳ እከእንቲ ሊቀንበርቻ ካኪሳ እከእንቲ ምናምን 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 ያኒ መርችራ ኢላ ወይ ኢትዮባ ኢላ አኪራ ኢሊ ወይተ خلاص ወቅሚው ሀለበነቲ መጋኑ ሃንቀኑ እየ ዋጃኑ ሪዲኑ ወና አካባቢ ያኖ ማኖቲ መረጡ ማኖቲ ቅሪታን ኑሪ ያኑ ሪዲኑ በቂሪ ቾሎታ ማይራ ሰብሬ ሆግኖራ ሰብሬ ሆግኖራ ኢሶ ኢሲ ኢማ ማይኖሲታ ፈተኑሲ አላሁ ዐዘ ወጀል ማይን ፈተኑሲ ኩሪ ቀሩን ፈተነኒ ኢሶ ካይኒ ማይን ፈተኑሲ ኒዕሙኒ ወይም ዳንቹሪችን ፈተኑሲ ኩኒ ለሙን ኩፈተኒ ዳኑ ወይተ ሰብሬ አስተሳ ኢኖ ማንቺ አላሁ ዐዘ ወጀል ዳንቹሪችራ በሄዲኖሲሆ ሰብሬ አሳኪ ማንቺ ዳንቹሪችራ ዲሄዳሚኖሁ አላሁ ዐዘ ወጀል አገሮን ከነ إن الله إذا أحب قوما ابتلاهم فمن رضي فلم رضي فله الرضا ومن سخط فعليه السخط. الله عز وجل قرأ النوم ما عيبتنو قرما قروا لم عينتي يوم دانشوريتشي قرماتو فتنماتو بشوريتشي فتنماتو بايبلت بايبلت آيا نرى دينته إيما دقنو فتني دينته إيما غبانو جدنو داينو فتني صبر أستهونغلو ديسأنا فتنات ديني أمان دكأنتني صبر أستهونغلو ديسأنا فتنات. نبي صلى الله عليه وسلم آخر الزمان مشرشو يندقن ويته دينته إيما فتنو بطرانو يني كلوني كوني دانو أنفيت ديني أمان دومو فتنا واجنو من قبرات فلا فتنا واجو كمن بلد أفنو أكو فتني دانو سويته هاروري تشدي كنوسي قولاو مكنياتهم الله سبحانه وتعالى اتراك التيسيوتي أجره ديك اللالة نبي صلى الله عليه وسلم كل كبير. وإذا أذنب استغفر إسيت الله لك انتني وقتلتات إليهم. وإذا أذنب استغفر يا ميات وانجلا لو سانك ديك التواجنهم وانا وانجلا لو سكأنمها إذكروا الله سبحانه وتعالى وحينك كأنتن يكرتا أفتنك يا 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 تعمدان دانك مؤمن منك وجدونك إيما مغانو نوتا أفنك استغفار السابالي قلبتي إيما رأينو توحيد استغفار السابالي قلبتي إيما توحيد قلبتي إيما إيمان ونانو إيماني نك أهل السنة والجماعة عقيدك الإيمان يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية كوني عقيدك إيمان وانجلال وانساوي كان نسانو عطاء عبادة لأسناوي دمو إيمان لدانو عدل. طيب إيمانك كان نتك كأن وانجلال وانسمو أكويت ما ساتنون كهو استغفار أسنهن استغفار أسنه موه ما يانكي ما رانه مغنون كيانكي تعرف الله سبحانه وتعالى حديث القدسي دميه إذا أذنب العبد واستغفرني فيغفر الله له فيقول الله عز وجل إن عبدي علم أن له رب يغفر له الذنوب. بوانجلال وتكأنتني استغفار أستمان كبيته قالوا ويته مغانو حقيقة كأنتني ميانو يني نبي صلى الله عليه وسلم حديث القدسي يقول أنا مبروجيتش يا أنا مغانو استغفار أستنو ويته وانجلتي ما ريموتي وأني نومو أخيك أنتني استغفار أستهجي يا الله عز وجل حقيقة نوتي. طيب استغفار أستني موجد الله عز وجل حججو سايتنو مي والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله واستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. الله عز وجل مي وإذا فعلوا فاحشة وانجلالوا سنويته فاحشة يا مياته كباب بعد وين ججب وانجلي فاحشة جناي زمته إكرا دندو رلو منا غنا دندو قلبه كدندو إكرا دندو على كل حال ججب وانجل بي بي بالان تمينان فاحشة يا ممتن إجنا مانونا. وإذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم وإن أمنت زلمتوا أمنت بدلتوا إكروا ما تتنو ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ما قالوا هدك أنتني الله أتهن كيسون أكيسون يا ربي كرتأسن كجتاي كهيجانو دي. الله عز وجل ومن يغفر الذنوب إلا الله أنا أقرنا وانجلا مارنه آية دي الله عز وجل يا أخي منك مسلمات الله أخذنهم مسلمة اكيوتي من وانجلا لو تكا إميانو بيت كريستاني مريكا إنتني كيف تشتري كل ها صح ده هاشا وانجلا لو سومنا مريتو ما سو ምናምን የጣዕማው وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ayirraddu macciishshaanonke macciishshitinanni keeshshitiniti diibi'u raadoone qixxaawooti. Techonkete ontaayinoontikki diibi'u raadoone qixxaawo konne jeeffanno. Dagganno lamalara wole ontaayina leekki diibi'u raadoone qixxaawonni xaandammo geeshsha keerunni. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله، ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، وأكلم ربي خمسا، أطهر بدني بالصلاة، بوضوئي بركوعي بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. وأنمي مالي بزكاتي، أطهره برضا الله، للفقراء المساكين أعطيهم حقا لله. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، نفسي بالصوم أروضها، وبحب الله أصبرها، أتذكر إخواني الجواب، وبجنة ربي أذكرها. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، والحج وقوف وطواف، حشر أصغر في الدنيا، لغني وفقير لا فرق يكون أمام